Mengapa burung hantu selalu terbang malam menjadi pertanyaan menarik dalam dunia hewan. Burung hantu adalah predator malam yang memiliki penglihatan tajam, sehingga burung hantu selalu terbang malam untuk mencari mangsa dengan mudah. Dengan kemampuan pendengaran luar biasa, burung hantu selalu terbang malam tanpa terganggu kegelapan. Hewan ini juga mampu terbang senyap, menjadikan burung hantu selalu terbang malam sebagai strategi bertahan hidup. Adaptasi tersebut membuat burung hantu selalu terbang malam menjadi simbol misteri dan kecerdikan alam. Tidak heran jika burung hantu selalu terbang malam dianggap makhluk penuh rahasia yang memikat banyak orang.